Bismillahirrahmanirrahim. Fatihna Allah yafirul dhunub, yasturul ayub, yuslih umur al-muslimin, yakfina wa iyyakum syarral taghin, syarral baghin, syarral hasidin, syarral mustakbirin, yarhamul muslimin wa yufarrij 'alal muslimin. An yuwaffiqana lima yuhibbu wa yarda, yakhtim lana bil husna, yaj'alana wa iyyakum fi mustaqarri rahmatihi ma'al lutfi wal 'afiyah. على ما نوى سلفنا الصالح وعلى ما نوينا في هذه الجلسة وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب الإمام محمد بن أحمد بن عمر الشاطبي وعلى ما نوى سيد الوالد أبي سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة بعد حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. شكر الله لهم الفاتحة. لله رب العالمين الذي أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل والصحب أما بعد. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به بعلومه وبعلوم مشايخنا وبعلومكم في دارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نذرت أن أعتكف في هذا المسجد ما دمت فيه. Sahajaku bernazar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Alhamdulillah, sallallahu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Jamaah dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah kita sambung pelajaran kita. Masih hal-hal yang berhubungan dengan puasa, yaitu semalam arkanus shaum, rukun-rukun puasa. Pertama semalam an-niyatu, yaitu niat. Orang yang puasa tentu perlu niat, karena puasa adalah ibadah, dan setiap ibadah dinyatakan oleh Nabi, innama likulli imri'in ma nawa, innamal a'malu binniyat. Sudah kita bahas. Selanjutnya, setelah niat, rukun puasa yang kedua adalah tarkul muftirat, meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa. Hal yang membatalkan puasa tentu dijaga, yaitu dipelihara atau ditinggalkan. Dipelihara puasa kita dari yang membatalkan, atau kita meninggalkan sesuatu yang membatalkan puasa. Dan apa yang membatalkan kini kita bahas di bab-bab berikutnya, hal-hal yang membatalkan puasa atau mubtilatus shaum. Ada 11 di sini disebutkan hal-hal yang membatalkan puasa. Intinya disuruh kita meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa. Kena pembahasannya itu di bab atau fasal mubtilatis shaum, pembatal-pembatal puasa. Seterusnya as-shaimu, rukun ketiga adalah orang yang berpuasa tersebut. Jelas. Ini keterangan ini sudah, pertemuan sudah lewat, kita sudah bahas. Seterusnya syurut sihhatis shaum, syarat sahnya puasa seseorang. Syarat sah puasa. Bila ini kadada berarti puasanya kada sah. Sekali lagi,
Bila ini kadada, maka puasanya kada sah. Arba'atun, yaitu ada 4. Al-Islamu, pertama syarat sah puasa, nang puasa itu orangnya harus Islam. Walaupun ia berniat, walaupun ia meninggalkan hal-hal yang membatalkan puasa, tapi kalau kada Islam, ya kada sah puasanya. Misal non Muslim, ada orang non Muslim puasa sanggup berniat, hal yang membatalkan ditinggalkannya, sahlah puasanya? Kada. Kenapa? Karena syarat pertama kadada, yaitu Islam. Karena tadi sudah dibahas bahwa diantara syarat orang itu berniat antaranya adalah Islam, dan itu syarat rukun pertama tadi sudah jelas. Ini adalah ibadah apapun kalau kada Islam kada diterima. Kenapa? Karena kode, sandi, atau apa lagi, orang wahid itu ada kode, ada sandi, ada password. Untuk sahnya satu niat, si tukang niat harus Islam. Kan tadi kayak ini kisahnya, kita beribadah itu perlu niat, dan niat itu kada sah kalau yang berniat kada Islam. Alhamdulillah. Jadi syarat si tukang niat ini niatnya dianggap boleh atau dianggap, maka yang berniat ini harus Islam. Wal aqlu, seterusnya syarat sah puasa orangnya harus berakal. Bila kada berakal, walaupunnya berniat, walaupunnya Islam, cuman kada berakal, maka puasanya kada sah. Contoh, ada orang gila puasa walaupunnya berniat, walaupunnya Islam. Karena kalau kada berakal itu kada ada nang sahnya ibadahnya. Karenanya sukutu taklif, tuntutan dari syariat pun kada ada. Akan-akan nang kada bakal, orang gila nang kada bakal, itu kan dituntut oleh syariat beban untuk mengerjakan ibadah. Kada diwajibkan sembahyang, bahkan kalau nya sembahyang pun kada sah, karenanya kada bakal. Atau orangnya bakal aja, tapi waktunya puasa akalnya hilang, setumat. Kayak orang gila babi misal, mughma alaih, gila babi, walaupun setahun pun babi itu kan disebut gila. Ada sapi babi gila. Nah, ada gila-gila tuh anjing. Bahkan di kitab-kitab fikih disambatkan oleh ulama, salah satu binatang yang boleh bahkan sunnah untuk dibunuh adalah kalbun akur. Akur pakai ain, qaf, akur. Nah, anjing yang gila, anjing gila, sunnah tuh membunuh, boleh bahkan disunnahkan. Itu salah satu binatang yang disunnahkan oleh Nabi untuk dibunuh. Di antaranya aqrab. Aqrab itu apa? Skorpion. Kalajengking sunnah dibunuh. Kelabang. Apa lagi? Fa'run, fa'ar, tikus. Bunuh itu sunnah. Antaranya lagi ada yang kata Jumahirai masjid nih, cecak. Itu sunnah tuh, bunuh. Bahkan ada ulun bersyukur Allahyarham Ustaz Muhammad Husni. Ini belum malam-malam. Biasanya kami jaga malam di pondok dulu. Di Jawa dulu jaga malam nih, ronda lah bahasanya. Karena Ustaz Muhammad Husni ini Allahyarham udah meninggal, masih anak orang dulu. Malam-malam tuh bawa rotan Quran lawan senapang-senapangan lah.
hendak membunuh cicak tadi. Seterusnya yang sunnah dibunuh juga al-hayyatu. Al-hayyatu yaitu ular, sunnah dibunuh ular. Yang terakhir kalbun aqur, anjing gila. Itu bila kada gila, kada nang gila-gila aja. Gila-gila itu ampunnya gini, muar melihat ampunnya gini kada makui pasti. Jurang anjing siapa itu mau ikut orang terus anjing gila. Ampun muka lain. Tapi bila kada gila di aku baraga kan. Gila babi uja kita. Suah kapian melihat babi itu gila ada. Udah tahu lah. Mungkin pian suah melihat, ulun kada tahu, ulun kada suah melihat babi itu gila. Babi itu ya gila-gila kakak itu aja, makan tahinya seorang itu tuh kayak itu lain gila. Karena ada aja binatang yang lain tuh makan kotoran seorang itu ada. Nah, orang nang bakal tapi waktunya puasa inya kehilangan akalnya. Setumat walau lahbatan sekalipun sebentar. Contoh kayak gila babi tadi. Gila babi lah kita ngiaunya lah. Gila-gila yang lagi kanak-kanaknya kena bepangsa-pangsa rabah, beliuran. Soalnya Allah tahu orang kayak itu lah. Ada semua melihat lah. Kalau pemangkih dulu ada keluarga Allahyarham pengasuh pesantren Ki Haji Mahfuz Amin nang sekolah di Pamangkih, walaupun nang alumni Tuha kita tahu ngarannya Raimi ini satu-satunya orang nang berkubur di kuburan di Pamangkih, kuburan umum nang bekain kuning di Pamangkih itu kuburan di pinggir jalan tuh itu banyak ulama di situ, guru-gurunya guru sakumpul kita ada di situ. Orang-orang Tuhan situ banyak nang berkubur nang ulama-ulama di situ. Kada ada nang bakain kuningnya. Hingga saikung si Raimi ini aja, kami ngiau imi ngiau. Gawiannya berjualan, jual wadai, kesan santri, menjual sayur, kacang panjang dijual. Seikat 500 per hari. Menjual wadai kayak itu. Kayaknya bisa karena gigilan. Rabah aja tuh gitir-gitir awaknya rabah kena muhanya nih digisang-gisang akannya ke lantai, tergantung lantainya ya. Kalau lantainya lagi lembut misal kayak tanah ya paling lecet dikit. Kalau lantainya lagi di aspal, lantainya tuh aspal ada memang kita jalan di pesantren tuh banyak nang aspal itu habis muhanya nih kena tasah di aspal. Nah orang kayaknya tuh kayak beliau itu kena beliuran, menggarung, kena orang melihatin rasa takutan. Itu tuh gila babi di kita. Itu batal puasanya, kada sahnya maka itu berpuasa. Ada salah. Hilang akal tadi. Hilang akal. Tapi kalau orang nangka itu kan hilang akalnya kan setumat aja. Mungkin waktunya bersahur masih normal. Waktunya menjalani puasa pagi masih normal ya, masih wajib, masih sah puasanya. Tapi kalau datang nang kaitunya itu kena pembatal puasa. Kalau dari awal nang gigilaan gitu tadi ya kada wajib, kada sah malah. Nah, kada bakal tadi, bakal. Atau orang nang pingsan sama, orang pingsan tuh hilang akal. Beda lawan guring lah, jangan disamakan guring. Yang disamakan main kesah itu pingsan. Jadi syarat sah nang kedua adalah al-aqlu, harus bakal. Seterusnya wan naqa'u minal haid wan nifas. Syarat sah ketiga adalah orang nang puasa itu harus suci dari haid dan nifas. Orangnya kada haid, orangnya kada nifas, kada datang bulan, kada keluar darah imbah beranak, maka wajib puasa.
bilanya haid, bilanya nifas, kada wajib puasa, bahkan kada sah walaupun dikarasinya marahnya aku haid tetapi aku hendak puasa, kada sah, percuma. Bila ada orang kada puasa, lelakian tuh khususnya, berarti itu bisa datang bulan tuh kayaknya, lagi datang bulan sampai kamu dia kada puasa, bisa datang bulan malah bisa haid tuh lelakian tuh. Mau lelakian haid kada mau, karena lelakian kada ada besi rahim, jangan ngedeng itu. Kalau bibinian gitu lah, bibinian haid dan nifas kada usah puasa, hanya wajib mengqadha kena. Wal ilmu bi kaunil waqti qabilan lis-shaumi. Syarat sah berikutnya, dia harus tahu bahwa waktu yang dikerjakannya untuk puasa itu memang waktu yang dibolehkan untuk berpuasa. Karena ada waktu-waktu nang inya ini kada boleh puasa, kita ini kada boleh puasa, ada waktunya. Itu harus tahu apabila kita boleh puasa, apabila kita kada boleh puasa. Contoh nang kada boleh puasa hari raya, haram hukumnya puasa. Apabila lagi ayyamut tasyriq, hari-hari tasyrik 11, 12 dan 13 Dzulhijjah. Berarti 4 hari itu mulai hari rayanya. 10 Dzulhijjah hari raya haram puasa. 11, 12 dan 13 Dzulhijjah 3 hari itu hari tasyrik diharamkan pula. Atau ayyamus syakki, hari-hari nang kita ini ragu di situ, sudahkah masuk kadakah? Sudahkah berubah bulan kadakah? Puasaankah esok kadakah? Meneragu kada boleh. Puasaankah kadakah ya esok ya? Esok Ramadankah sudah kadakah? Tidak boleh itu. Jangan ragu. Harus yakin kita. Ibadah tuh kada boleh ragu. Kurang sembahyang takbiratul ihram, kalau niatnya ragu kada sah. Niatku tadi pas saja kah kada kayo, pas saja kah kada kayo, maka sudah sujud nih ya, sudah batal sembahyang. Kenapa? Karena ragu dalam niat. Jadi ibadah kada boleh ragu, kada boleh, harus yakin niat kayak itu. Waktu nang kita puasa nih harus kita yakin bahwa waktu yang kita jalani untuk berpuasa itu adalah waktu yang diperbolehkan. Apabila lagi waktu-waktu nang kita kada boleh puasa. Ada riwayat paruh kedua bulan Sya'ban, paruh kedua bulan Sya'ban, 16, 17, 18 Sya'ban tuh sampai akhir kada boleh puasa. Kalau satu, kada jadi kebiasaan. Dua, kalau kada disambung dengan hari-hari sebelumnya, kada disambung kada apa-apa. Atau kebiasaan ninya puasa Daud misal, kebiasaannya sudah ya kada apa-apa. Tapi kalau sekadar hendak aja kada usah, kada boleh. Dia harus tahu apabila waktunya puasa itu boleh. Tapi alhamdulillah kayak kita ini, kayak contoh kayak puasa Ramadan, jika kita sorangan aja kita bisa kada yakin bisa. Kada ada menteri agama misalnya memadahi puasaan kada kayu isok ya. Jadi selama ini kita puasaan kan 4 menteri agama kan, kebanyakannya kan kayak itu. Kebanyakannya kayak itu. Kenapa? Ya karena mereka pemerintah dan mereka berwenang untuk memadahkan isu puasa atau kada. Wewenang ada karena mereka ulul amr. Walaupun sebagian pendapat kada usah, yang penting yakin maka silahkan.
Karena ada hadis Nabi yang mengatakan ya puasa itu mesti dengan melihat hilal. Kalau hilal kada kelihatan, maka puasalah dengan menghitung jumlah bulan Sya'ban salasina yauman, 30 hari. Melihat hilal kadada. Kenapa? Karena mendung. Ujar Nabi, fa in ghummiya 'alaikum fa akmilul 'adada. Kalau kalian kada melihat bulan sabit, kada melihat bulan sabit karena cuaca mendung, maka sempurnakan bulan Sya'ban itu 30. Berarti esok masih puasa. Hanya mendung, kada kelihatan lalu-lalu. Dan kadang-kadang jadi saksi. Ini problem kita. Ini masalah kita. Kenapa kita banyak khilaf? Kenapa kita banyak berbeda tentang jadwal pemulaan puasa? Biasanya disebabkan ada sebagian orang nang bawaan nang orang tersebut kada mau jadi naik saksi dengan pemerintah, alias mereka kada berwenang. Jadi kalau menurut versi dalam kitab Ibanatul Ahkam itu syarah Bulughul Maram karangan Said Alwi Ibn Abbas bin Abdul Aziz Al-Maliki. Ada kitab namanya Ibanatul Ahkam, syarahnya Bulughul Maram. Di situ diterangkan kalau misal seseorang melihat hilal tapi kada kawa, kada wani atau kada bersaksi bersumpah atas nama Allah di hadapan pemerintah, maka orang tersebut wajib puasa dan kada boleh berbawaan lawan orang lain. Cukup inya aja, cukup inya pribadi nang puasa. Misal ulun melihat hilal, pakai apa kau ulun melihat, terserah ulun naik. Yang jelas ulun melihat hilal awal Ramadan. Ulun melihat hilal awal bulan Ramadan malam ini, jam-jam sini nih, melihat hilal awal bulan Ramadan. Tapi walaupun ulun melihat, tapi ulun kada naik saksi, bahkan ulun kada disumpah. Orang naik saksi itu kena ini aja jadi saksi, disuruh oleh pemerintah jadi saksi melihat hilal, dan mereka ini disumpah atas nama Al-Quran, disumpah kada incahan bahwa nang dilihatnya bubujuran. Bahkan orangnya pun kriterianya harus diantaranya al-adalah, orangnya harus adil. Si tukang lihat ini harus adil. Mun orang fasik ya kada, walaupun alat canggih BC yang melihatnya orang fasik, walaupun naik saksi, walaupun diterima, karena inya fasik kada usah diterima kesaksiannya karena fasik. Jangankan kesan saksi itu, saksi nikah aja kada sah orang fasik jadi saksi nikah. Hati-hati nyari saksi. Jangan asal ada gelar, jangan asal gelarnya ustadz, jangan asal gelarnya ini dan itu, jangan. Lihati orangnya, adil kah kada, paham kah ada. Yang pertama tuh yang dicari adil. Ustadz kah, kada kah? Kalau nya adil, pasti lebih mulia. Apa adil tuh? Sudah rancak dah. Adil adalah orang yang meninggalkan dosa kecil dan tidak pernah mengerjakan dosa besar. Dosa ganal kada sewanggawi, dosa halus ditinggalkan, walaupun tagawi pun langsung tobat menyesal kepada Allah, karena inya manusia. Ada mungkin juga kada berdosa. Malulu aja, melihati aurat orang ketujuh, pandir berdusta ketujuh, muruah dirinya kada dijaga, kada boleh jadi saksi. Sudah kita bahas jauh di bab pernikahan. Min syurut syahidain nikah ayakuna adalah, dia harus adil. Sama nih kayak saksi, orang nang naik saksi jadi orang nang melihat hilal, orangnya harus adil dan inya harus wani disumpah oleh pemerintah bahwa inya memang melihat. Kalau kada mau jadi saksi alias inya melihat sorangan aja, kayak ulun tadi aja, ulun melihat hilal tapi ulun melihat sorang aja, kada mau jadi saksi, kada bersumpah atas nama Allah dan Al-Quran misal, maka hanya pribadi ulun nang wajib puasa. Kenapa? Karena ulun melihat hilal. Kata Nabi, sumu li ru'yatih, sumu puasalah kalian li ru'yatihi, karena
kalian melihat hilal. Bahasa kitanya, amun buhanmu melihat hilal maka puasa. Lalu kita nang kada melihat nih bang. Nah, kalau orang nang melihat tadi wani jadi saksi, bahkan ia bersumpah orangnya adil, maka kita yang mendengar berita ini wajib juga umpatinya. Tapi kalau inya melihat seorangan aja, bersaksi kada, bersumpah kada, maka kesaksiannya kada diterima. Dalam artian inya hanya wajib puasa untuk diri pribadi. Silahkan cek dalam kitab Ibanatul Ahkam, ujar Sayyid Alwi, di situ diterangkan bahkan orang rumahnya pun kada wajib puasa. Intinya ya inya yang melihat, inya yang puasa. Jangan berbawaan. Aku melihat hilal kam, kita puasaannya esok. Ayo puasa sarumahan. Orang sekampungan dan denang puasanya. Ini namulah kacau. Jadi beda kita kan. Ada pendapat masing-masing gitu tadi. Padahal jelas perintah Nabi Muhammad, sumu li ru'yatih wa aftiru li ru'yatih fa in ghummiya 'alaikum fa akmilul adada. Dan riwayat lain fa atimmu sya'ban 30 yauman. Puasalah kalian kalau kalian melihat hilal. Berbukalah kalian dalam artian melihat hilal bulan Syawal. Fa in ghummiya 'alaikum, kalau kalian kada melihat karena udara cuaca mendung, fa akmilul adada, maka sempurnakan bilangan bulan Sya'ban itu 30, berarti esok masih puasa. Jangan mentang-mentang kita melihat hilal bersaksi kada lalu membawai orang, kada usah. Itu kada terbaca kitab Ibanatul Ahkam. Ada kan orang kayak itu? Ada. Ini kalau ampun kita ahlus sunnah wal jamaah. Adapun yang di luar itu ya orang kadang melihat banyu pasang aja nih, puasa dah. Ada yang melihat menentukan dengan arah mata angin. Ada juga. Ini canggih lagi ya. Ada juga nang plek dengan hitungan. Ada juga pakai pengarannya ilmu hisab. Ada yang pakai ru'yatul hilal, dan sedangkan hadisnya berbunyi sumu li ru'yatihi, puasalah kalian kalau kalian melihat hilal. Namun hilal kada kelihatan bulan Ramadan itu hilal kada kelihatan, fa akmilul adada, maka sempurnakanlah Sya'ban itu 30, berarti esok masih puasa. Kenapa? Karena kita kada melihat hilal. Ini rencak aja dah kita bahas lah. Ya, intinya umpati orang banyak. Alaikum bisawadil Allah min ummati. Selalulah kalian berada di garis zona umatku yang terbanyak. Di mana golongan umatku terbanyak, nah di situ iringi. Ada bahkan la tajtami' ummati 'ala dhalalati. Umatku kada bakalan terkumpul dalam satu kesesatan. Nang sesat-sesat tuh nang oleng-oleng tuh nang sedikit. Nang oleng tuh sedikit. Lihat aja sesat tuh misal kayak golongan yang sesat tuh sedikit ya. Ada banyak walaupun ada gitu. Intinya iri orang banyak. Ulun suah nakoni paman dulu. Suah kita bahas ini lah. Ulun nakoni paman ulun tuh diam di Martapura. Begawi wadah guru saumpol. Ini lain menjual ngaran guru saumpol, lain hendak mengumpati ulama bijak. Jadi ulun telepon paman waktu itu, paman, apabila guru puasa, ujar paman ulun, ujar guru umpati orang banyak. Nah gitu, umpati pemerintah di sini. Adapun ada golongan yang pakai ilmu hisab, ya serah, kita kada menyalahkan. Sama dua-duanya punya metode,
sama-sama punya keyakinan, dan itu adalah hasil ijtihad. Ketika ulama sudah berijtihad, maka mereka punya dua potensi. Yang benar secara hakikat dapat pahala dua, yang salah secara hakikat dapat pahala satu. Karena itulah bab ijtihad yang ada di dalam ilmu usul fikih. Usul fikih, jadi ilmu fikih itu ada usulnya. Ada usulnya, ada fikih, ada ilmu usul, ada ilmu qawaidul usul, qawaidul fiqhiyah. Di antara yang dibahas di situ adalah bab istifta. Ijtihad. Ada istifta di situ, ada hasil ijtihad mereka. Ya kalau benar dapat pahala dua, kalau salah dapat pahala satu. Masing-masing beda pendapat. Intinya saling menghormati, jangan menyalahkan juga orang puasa berdahulu. Salah orang lain, mana awak asa nyaman iringi gitu. Boleh nyalahkan orang. Karena sama-sama metodenya ampun ulama. Contoh lagi, ada ulama beda pendapat. Masalah ini yang kayak pacang kita hadapi setumat lagi mudahan berumur malam nisfu Sya'ban. Ada ulama yang berpendapat bahwa malam nisfu Sya'ban itu lebih baik dihidupkan malamnya itu dengan berkumpul berjamaah. Ada ulama berpendapat kayak itu. Siapa yang berpendapat? Ulama kalangan tabi'in pokoknya. Kan ingat lu ngarannya? Siapa tuh ngaran beliau? Misalnya Muhammad Kedingat. Ini orang ulama, beliau ini hidup di zaman tabi'in. Beliau berpendapat bahwa malam nisfu Sya'ban itu lebih bagus dihidupkan dengan berjamaah. Ada lagi yang berpendapat, ada usah berjamaah masing-masing. Nah, ulama yang berpendapat dengan berjamaah ini nang rancak kita gawe pada kita. Bahkan menurut ulun kedua-duanya dipakai. Kenapa? Berjamaah iya, di rumah iya. Maunya ke situ aturannya, ambil tengah lah. Berjamaah iya kita malam nisfu Sya'ban. Apabila malam itu kita baca Yasin kadang. Baca Yasin 3 kali. Walau itu tuh lain mulai Nabi lah, lain. Itu ulama ada inisiatif, ya sudah dah baca Yasin 3 kali dengan niat mudahan panjang umur dalam taat, mudah-mudahan rezeki luas dan barokah, mudah-mudahan mati husnul khatimah, mudah-mudahan ditolakkan oleh Allah dari bala bencana. Niat-niat yang bagus-bagus itu diulahkan oleh ulama. Baca Yasin pertama niatnya ini, Yasin kedua niatnya ini. Itu ulama yang nyuruh, lain Nabi lah. Ini inisiatif daripada duduk di warung kopi aja yang maghrib itu lebih baik baca Yasin dengan niat yang bagus-bagus, karena sejatinya Yasin 5 quri'alahu. Untuk apa yang dibaca? Jadi dibaca untuk taqwiyatul iman, menguatkan iman, untuk keampunan, untuk rezeki yang banyak lagi halal dan berkah, untuk penghindaran daripada bala dan musibah. Banyak-banyak niat itu kada salah. Baik daripada baca surat kabar bahwa baca WhatsApp aja, lebih baik baca Yasin kan, diniati yang baik-baik. Sambil meniati pahalanya gasan arwah umma abah kain ini datu misal. Bagus kan, manfaat. Udah maghrib biasanya baca Yasin 3 kali, bahkan ada yang sembahyang apa tuh? Yang tasbih ya. Mulai Nabi lah itu, kada. Jangan kita anggap itu Nabi nang nyuruh. Malam nisfu Sya'ban harus baca Yasin 3 kali. Niatnya ini, lalu harus sunnah sembahyang tasbih, kada. Sembahyang tasbih itu sunnah, tapi Nabi kada ada nyuruh khusus malam nisfu Sya'ban. Tidak. Itu hanya diisi. Amun Nabi itu nyuruh malam nisfu Sya'ban itu disuruh kita hidupkanlah malam nisfu Sya'ban. Malamnya hidupkan dengan ibadah, siangnya dengan puasa. Makanya dulu sudah bahas 15 Ramadan 15 Sya'ban niat puasanya ya niat puasa Sya'ban, lain nisfu Sya'ban, karena kada ada anjuran dari Nabi hanya menyuruh puasa siangnya, malamnya ibadah. Disuruh menghidupkan dengan apa? Ya dengan ibadah. Ibadahnya apa? Serah.
pilih mana hendak. Karena Nabi nyuruh ini signifikan dari Nabi Muhammad kadada. Jadi jangan salah anggap kayak itu. Karena di sebelah sana jar orang sembahyang hajat, jar sebelah sana jar sembahyang tasbih lawan sembahyang apa kayak itu. Nah, maka belain yuk jar bingung jadi orang. Di sana kamu membaca tasbih, di sana aja sembahyang, di sana baca yasin aja 3 kali jar. Di sini orang sembahyang tasbih jar. Nah, maka belain lain. Terserah apa geram. Yang penting diisi malamnya dengan menghidupkan malam nisfu Sya'ban dengan ibadah. Sekali lagi, malam nisfu Sya'ban disuruh Nabi untuk menghidupkan malam tersebut bi anwa'il ibadah dengan ibadah-ibadah. Adapun ibadahnya terserah masing-masing. Hendak baca yasin oke, baca surah Waqiah silahkan. Hendak baca surah Kahfi bagus. Baca Quran aja monggo. Hendak sembahyang hajat boleh. Hendak sembahyang tasbih akur. Aku hendak sembahyang sunnah biasa aja silahkan. Apakah ibadahnya? Yang penting diisi malam itu dengan menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Adapun siangnya disuruh puasa. Kenapa? Karena malam nisfu Sya'ban adalah malam yang di situ pergantian catatan amal ibadah kita selama 1 tahun. Jadi awal ibadah kita adalah puasa, akhir ibadah kita menghidupkan malam. Kan catatan awal pertama kan startnya kan 15 Sya'ban seolah-olah kan. Lalu dimulailah dengan puasa di tanggal 15 tersebut. Sekaligus puasa ayyamul bid. Ingat itu kena menang puasa, saya puasa esok hari di bulan Sya'ban. Sekaligus puasa ayyamul bid atau hari putih. 2 tuh. Jangannya hari Kamis tuh, 3 lawan hari Kamis. Niat 3 itu, ada apa-apa. Yang salah itu saja puasa esok hari nisfu Sya'ban, jangan pakai nisfu. Beda. Sya'ban itu dari tanggal 1 sampai 15 itu mutlak sunnah puasa. Harus pakai nisfu-nisfuan. Kalau ada nisfu-nisfuan seolah-olah taksis. Karena ada taksis pengkhususan di situ, Nabi hanya nyuruh puasa di siang harinya supaya ini hari pertama kita dalam 1 tahun diawali dengan puasa. Tabulik kena setahun 15 Ramadan malam 15 Sya'ban diakhiri catatan amal kita dengan menghidupkan malamnya baik dengan baca yasin, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, sembahyang taubat, macam-macam. Kami di sana aja sembahyang taubat, jadi situ sembahyang hajat yang mana nih aneh-aneh aja guru, maka ustadz sama aja. Ya terserah, jangan usah bingung masalah itu. Nggak berdudukan aja baca la ilaha illallah aja sampai akhir ya ada apa-apa. Yang penting diisi dengan ibadah. Paham lah? Jadi jangan lagi bingung. Oleh suara takuni orang kayak itu. Ustadz jar malam nisfu Sya'ban itu sembahyang apa? Sebujurnya sembahyang hajat kah? Dia sembahyang taubat kah ya? Itu kan sama-sama ibadah kan? Ya silahkan tadi. Nabi kan ada nyuruh ini itu. Sebuting ya disuruh sidin. Malamnya itu hidupi. Artinya makmurkan dengan ibadah. Siangnya puasa. Beres. Baca apakah? Istighfar. Silahkan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 7.000 kali baca. 70.000 kalau perlu. Sampai beliuran sampai subuh baca. Ya boleh. Bagus malah. Bukan pamangking gawi banget gitu. Malam nisfu Sya'ban tuh full masjid dibak. Oh, boleh beribadah di situ. Diisi dengan ibadah agar akhir catatan amal setahun itu husnul khatimah. Dan awalnya esok diawali dengan husnus sabiqah, permulaan yang baik, akhir yang baik itu diharapkan baik keseluruhan. Bawi ingin mudah-mudahan lah awak berataan malam nisfu Sya'ban beribadah lawan Allah, apapun jenis ibadahnya asal diridhoi Allah silahkan. Sembahyang napakah monggo, anak baca-bacaan silahkan. Siangnya puasa kalau kawa alhamdulillah. Mudah-mudahan dan tetamu lah setemat lagi nih kalau lagi nih dan berumur panjang barataan awak menggawi taat lawan Allah insyaallah mati husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Habis sudah masalah syarat sah puasa. Seterusnya kena sunnah puasa.
puasa itu ada sunnah-sunnahnya. Insya Allah kita bahas di pertemuan akan datang malam Kamis kena. Kita kada libur lah. Mungkin pian puasa, buka puasa langsung ke sini. Jangan gara-gara buka puasa kada taklim lagi, itu rugi gitu. Seharian pian puasa pahalanya jauh harap belajar. Kada ada yang lebih hebat daripada belajar. Kada ada. Apalah arti ibadah tanpa ilmu? Ada. Jadi ada orang yang puasa di siang hari, malam harinya beribadah, tapi imbah maghrib kada diisi lawan kebaikan kayak ini, maka lebih baik imbah maghrib diisi, marah siang ada puasa. Amun bebaikan tuh, lebih baik belajar imbah maghrib sampai isya, walaupun siangnya kada puasa, daripada siangnya puasa imbah maghrib di warung kopi merudai. Sudah kita bahas dulu lah. Sudah tuh. Siapa ditakuni ini semalam? Ada ulama ditakun gitu. Abul Hawari ditanya kayak itu. Maka Jasudin jawabannya ya kayak itu. Walaupun siang ada puasa, tapi malam imbah maghrib sampai isya kau mengisi itu lebih afdal daripada kau puasa siang hari, tapi malam habis maghrib sampai isya kosong dari ibadah di situ. Saking mulianya waktu antara maghrib dan isya. Nang lebih harap lagi siangnya puasa. Kalau kena kan puasaan hari Rabu kan, puasa Syakban mandak puasa. Jadi mbah buka langsung apa aja. Atau bersama ke masjid sini kau buka. Jam 5 di sini deh berdiam iktikaf. Bersama pembukaan. Kalau hendak puasa Syakban tadi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam syai'il Fatihah. Alhamdulillah. Syaitan berrajin. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Shallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنك كاشف المشكلات علم السر والخفيات اللهم إنا نسألك فهم النبيين حفظ المرسلين وعلم الملائكة المقربين اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا رزقا واسعا حلالا طيبا غير تعبان وصوما لطف العافية لا تعذبنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل